Ministru Justisa klarifika tan imajen Primeiru-Ministru iha kapa Kódigu Sivíl anotadu ba lian Tetun, nu'udar símbolu apresiasaun no prezervasaun ba memória. Daudaun ne'e mosu polémika iha públiku kona-ba imajen Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé tau iha kapa Kódigu Sivíl anotadu ba lian Tetun, ne'ebé lansa husi Prezidente Repúblika no Prezidente Tribunál Rekursu iha fulan kotuk. Nune'e, hafoin reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu segunda ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai klarifika katak tau imajen Kay Rala Xanana Gusmão iha kapa Kódigu Sivíl ne'e nu'udar apresiasaun ba nia kontribuisaun ba Estadu Timor-Leste dezde tempu okupasaun to'o ohin loron no prezervasaun ba memória nian. Ita tau ita-nia maun-boot Kay Rala Xanana hanesan figura sentrál ida ne'ebé determinante tebetebes ba ita-nia perkursu luta ba iha autodeterminasaun i kontribui mós ba iha dezenvolvimentu nasionál ida-ne'e depois após ita-nia restaurasaun independénsia. Ida-ne'e husi perspetiva balu ne'ebé ha'u-nia pontu situasaun, tanba buat hotu-hotu ne'ebé mak ha'u sempre halo, em primeiro lugar, tenke iha termus referénsia para atu orienta ita-nia vizaun ida, depois iha konsulta ida ne'ebé alargada, para ke atu ita hasai buat hotu-hotu tenke iha konformidade, iha aseitasaun, i fó solusaun ne'ebé ba iha interese ema hotu-hotu ninian. Maibé normalmente ha'u hanoin katak ida-ne'e la lori buat ne'ebé iha nia implikasaun sujetiva, la fó vantajen negativu, ha'u hanoin ida-ne'e ita la'o nafatin ba oin. Ita buka nafatin halo interpretasaun ida ne'ebé hatudu katak líder sira hanesan ne'e importante, líder hotu-hotu ne'ebé pertense ba iha prosesu luta ida-ne'e, ita presiza valoriza iha sira ninia jestu, no mós sira-nia vizaun ne'ebé mak sira halo ona, konfigura sira liuhusi matéria sira seluk-seluk hanesan liuhusi livru, liuhusi dokumentus balu ne'ebé ita haree bele prezerva mós memória balu. Figura sira-ne'e importante ba iha ita-nia rain. Ita labele haree husi materializa sasán sira husi sorin balu de'it. Maibé ita tenke haree iha sorin-sorin hotu kedas. Figura sira importante hanesan maun-boot Kay Rala Xanana, ita-nia maun Mari Alkatiri, maun Taur Matan Ruak. Hirak-ne'e figura sira ne'ebé figura sentrál Estadu ninian, ke ita-nia, ita bele dehan katak ita-nia patrimóniu Estadu. Ida-ida aban-bainrua seluk fali. Ohin ida, aban-bainrua ida fali. Mas ita tenke ba ho hanoin ida, dehan katak hanoin ne'e tenke iha vizaun, dehan katak líder sira-ne'e importante ba Estadu ida-ne'e, líder sira-ne'e sai hanesan figura sentrál ita-nian para atu bele haree, ita halo krítika, maibé ita hanesan jerasaun foun tenke diresiona ita hanoin pozitivu nafatin ba iha figura sira-ne'e. Kódigu Sivíl Timor-Leste ba lian Tetun ne'e ho kuantidade hamutuk 2000 resin atu fasilita sidadaun sira ne'ebé la hatene portugés bele komprende Kódigu Sivíl ne'e. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.